Mama Akwaba, what frame Ajoa search name, Mesrel, now was subscribe to my channel. Near notification bell no so for more news. Or two abano crazy December no still play. This week President Mahama Basharaf or Harvard or Kasao Harvard. Who could talk at 13 obedi obi who could Ebusian for Efia Pokuya Vim Lady, our journalist, and ND or dear futu akode ama NDC ama yokuno. Na denti na Efia Pokuya e kan say na saying na oboase NDC for you to no video be circulate on internet ne so na video ni na is about omo say 7th December about to by hook or by crook say 9th e copy the 10th day. Now, you declare Omampenda da Mahama as president. I say Tibet, Moja Bebu, Nene Fia Pokuya Chess and Wakasam Wabi Yeduma. Papa na mo Kwama no nemba egu Dubai, US, Jom Weni. Obine papa opposition akwakopa manintino. O kwa kukunipa. Nza mo de mo ndwe mo ho kra. Na kabatu de ehu nya kom. Uko police station wo de uko promote akosi de open so. Wa akofie wo bobo a de owe yare de wini ya wini. NDC fo na de da bi. Nda no watch to internet ne so. Na watching that day moja begu. Uko kamsa wase menka about to de kayeko NDC fo so wonte. Efia Pokuya de futuwe. Ama mo yinti nsema Efia Pokuya de etira. American embassy say, wow, obekwa akoye rough. Police for choke. Near file report to cry. Visa de visa unye bida. 1 day visa to America cry unye bida. There are 38 hotspots our police for identify. 38 hotspots. Asamase kaho. Ashama last election nipa mienu ne wu Ashama. 38 hotspots. Accra Ashama number 1. Odio number 2. Uko Kumasi Asumase number 1. Ejurase Chedumase number 2. There are particular areas one here wodo uti ekojia entokwa bekan na entokwa kan me say ye do police station ni ye tro statement kwa Togo visa kwa unye bi US embassy ya de omo but this time round many abre say they are going to insist and make sure that obia wodo ho bajim na wo mu ye hia ni tesame wo ma mi ni bi wo papa ni bi politicians NDC ni MPP no mu nyina ma wo schools akese e wa abrochire omo Ghana kra omo ko schools papa private schools no moko na sabe wo ye John wa kokodi party bi achi say na ye de ye ma police for do wanim ba wo do achi beko wabodam wo yare wo do wanim ba wo do achi na wo do wanim ko kire what your my school fees here we what do ma me awie nipa 8 na wu ye last election no 8 na wu not even one case na ye wie wo course 2020 elections nipa maku 8 na wu Abrantia bako de drive track of Odru Churchman or so my mentalment to maba. Mi wi amatoa so. Omo bu ni nam. Ye wi ya Abrantia no yam no ano omo bu ni nam otuoka no. Wawu. Ne maame abrewa ono no hwe ne maame. O si 2-bedroom house fia bi eda no wa moso wawu agya hodan ni si ho. Na ne maame akampem e wo dem. O kwa akotoretin police ni soldier. Wa na wo sho machi ene wo mo background dey see woni omo hu bi kwa kontretin are you serious omo afraid do man se kran kontretin omo TV8 mu kontretin police ni soldier omo da vovo no material papa bi mu omo titra sako omo magu Dubai ni ade kran ko yo John say wo ye hie ni ba wo te boase tutuka o boase kro no kra na apart from mines adwuma ya eye true kai ama can the whole of adansima adwuma papa bi anyway moto na mote wona mutwi no wanya akukudura ba abegina wona ma ba threaten police and soldier. Are you serious? Are you serious? And that's the thing I was say asem ekoso yera you obusu be impossible joining very soon because he wants to make a comment about issues, but elections way is not going to be a child's play. This election is going to be a very serious issue. And to come once a month, no what to answer. And koyi wani much na adie bi anko nyankopon hihya ma o se bia won ko na akopi abrochira. And ka ba be boa wo family no na wo de enkolasam akwakoje politicians wo nya ni sika odi ko ni fie. Me ka say ya parliament ebe ND. The omoya parliament nyina shenanigans omoya parliament na NDC o MPP obi akoje S Gracia. Wo be wi ase kra wo ma me no papa kromu ni wo de video no
Usho ma emu di do say na wo mbajo de we mo mu gina mu du do say na wo snit. Omo mu gina wo hwe omo hwan na wo snit problem ni bi. Snit kura no omo ni bi o. Snit keke de omo ni bi nso kokko. Meanwhile, politicians na wo kodi omo chi no. NDC MPP omo nyina ya calculate S gas ya to. Omo free one ma mo kwaji check. Omo kwaji check. Politicians nyina tete cars akese mu a. Sana cars akese ni aban na aja ma omo. Omo nyina de ne ma fi abrochire ba. Duty na ye nyina ye kochi airport. No no to me kwachi tax exemption. Wo kra omo gram mo hwa mo ho. Mo ho amudi aboasefo pa dansefo ma. Hwa mo ho amudi gina ho. Ya wo wanya kukuduro kotreti soldier any police na wo soldier be ma me dey me respect soldiers pa so now American soldiers anti ga obetimi aba gina ho aba catch American soldier say and I'm threatening American soldier and you cannot come veteran no kra wa retirement o show asum ba ko a wani so ye be who are you no o show wani so ba ko so ye ni hwe ready also o kofi akoto aba obani ni do ana fe oba na ekonachi I think she has realized no niema emante ne kan nyina ye se hunu enti ono de onfa nanim koje no asi ni ti aso de hwe aha nyina no asi ni ti ahwe onfa mbo no ba wumia nyina wala ma nyina omo ye sikra ma yire akunja no ba apo se mu si you mistake 2024 December 7 Midonyame NDC afari mupo ye ne abapa ye jino sisi ne opa ehwa na oba ne yes okonachi ompe rope bia ani so okonachi no this is what happened eti mo na mo benya police case oba no ono oyi no ho afiri mu no you see ana obi asend message sesi a wo se ehia for manko a tourist bi ehia for manko a o esikafo mane guji GIS esikafo no gu akoso mo international esikafo ma no omugo eyi plane ticket ya book ya mo dada oto aba no kra wi ye December na no sti plane mu this week President Muhammad Basharaf or Harvard or kasa or Harvard o okuto okada 13 zo obedi obi ewu okuto okada ehia boma ya so din na me ame boase adansi tutuka we na mo beye abra wo se ubia wo dwene ho hwe wasitinem na to aba simple na kofie una be adwuma wo 13 police ni soldier wo 13 police any soldier wo say wo hwe wo ano ya bia wo 13 police ni soldier